everyone. Hello, my beautiful people. Is your one and only Lady Joe. My darling people, sometimes I go just dey wonder the way some people take dey treat people for that Arab country. But una listen to this woman story. I go dey translate am for una for Mommy Yuri platform. Ihe na-agbere ekwe na-ahịa na-ekwe. Ihe na-agbere dị Morocco, ihe na-agbalọ mejọ ekpoto. Ihe ama, ihe ama, ekwere 8 months. Jesus. He said they beat her, no be small thing. They come tie her and she get belle. They come tie her leg. They come tie her well well. He say she get belle. He say na God na he save her, say she no kpeme. Yeah, go away. And her belle dey 8 months that time. Yeah, go away. I don't want gbalo where you talk. Na-agbalọ ya ụtọ. Ọ na-agwa na brother kpado gbalọ ya, the brother gị agbalọ ya. Ki, ogwe gị gbalọ, ogwe kwe ti gbagbe. Ogwe gị gbalọ, ogwe amụ bi the brother ahụ. Neno vieto, neno vieto na batie, o ke kenu sunu jeni oge. Batie. Ekizo ati ekizo ọgbamagba. Ekizo ọgbamagba be Morocco. He say na Kizo that they call am Ogbamagba, na be him name. Kizo Ogbamagba. In Morocco. They hear no ni. That is 2005, anọ. 2005 in Morocco. They cannot in Morocco. The boy no be mu bija o. Ishola ya bi tie the boy wu yezene. Okay. He said the boy when they see post laugh for him eye, say the boy don kpeme. Na Shola, na him be him name. So now Mommy Yori dey ask am say where he dey for Morocco. And they no know whether the guy still dey Morocco there. They say na very bad person. Kizo Ogbamagba. No say the name wey they dey even dey bear. E good, e no good. Very bad person. Na so they say some guys dey do for there o, our Nigerians. They just dey treat women anyhow for there. E no good now. Your fellow Nigeria person. Ah, na wa sha, the life no balance sha. Boy, ni no gbalu where you talk with yourself. The boy ma meti gba me, ọ na-agwọ. Ịba nọ na itubo emi e, ọ na-agbalọ meche. Ụtọ. Iji. Ọ gị gbalọ me, ọ na-asa me gwa, ọ na-amachi me gwe. He say the guy come tie her, he come tie her leg, he tie her for ground, he come dey mash her chest. Ah, abeg, some people dey wicked sha o. Una dey hear? He tie her leg, tie her for ground with pregnancy of 8 months. The guy come dey mash her for her chest. And God na him save this woman say e dey alive. Amachi me gwe. Ọ na-aje fashu oge ya amachi mu. Ọ na-amachi mu. Ibi ni ime ti atọ na do, ọ na do, bi sọsọ oge no bi ana bi yomo no. He say he come dey mash her, he come dey mash her for head, mash her. He say she no come dey fit talk again. She no come dey fit talk again. Na vi ọsa bread. He say her sauce, his sauce wey dey smell the ogbamagba so. He come carry the sauce, he come dey put her for you for her mouth. The sauce wey dey smell. Some people dey wicked sha. Ọ na di jomo no, ọ na di jomo no, ya gbalọ mo no, kese ya ara vini gara boy leke na oni ado boss e bi ghetto. Ido ya gbeme. Ogi gbeme ni pa ni ime ti ata. Ina we. E ni ti amu gogo da iye. E ti ama gengi omo. It's only one thing wey she come dey fit talk be say the guy no go ever get peace for him life. He no go get peace for his children body too. His children, you know, that is, he no go get that feelings of papa to his children. Say na only one that thing she come dey fit talk for her mouth. Ni ime ti ata bi ga so. Ina do almost good 3 hours iri. He come put one bread for her mouth so that she no go fit dey shout make other people no hear, come burst the door. Iri ni ya gbalọ no na ido life fresh ni. Na ido fresh ni na ido cover e. Iwa ni father adi afi na ewe. Wara again na. He said the rope wey dem take tie her, e come dey enter her flesh. So the man wey dey the, like, form of capo, he come talk say make dem loose the girl. This girl go meme for here o. Ina iga kpudo enyi. Iji. Ina iga kpudo enyi. Ina ido. He say she come dey bring this thing come out for mouth like foam. If person wan kpeme, come dey bring am for mouth before they come lose her. Enye ra re do a. Yẹn náà èdò èyàn wí hàn. Uwa wo we boy na re do de kono. Wa ta. Egba ma ri ya na e je mo mo. We re gbe gi e wa wa ti e. Yẹn náà èdò de ẹ gba ma wa ti e kizo àti e kisli. E kisli o gba ma gba. Ola we bo ni a. Ọ mẹ́kì na orije dọ́ọ̀la ewe bụ na eti ya respe wa ni di ya agha wọchi we ya agha onye wa ere. Wa ti eni ra re do, wa ti eni ra. Ubere ni na ta mu we wa ke omo to. Oke okwo no imare egbo pia na na. Ona won no ya mare ogun mu yo wa. Ona won no. Mommy Iyore say na im make him dey tell him followers say before you marry, look man well. Any man wey, he say any woman wey marry this kind person now, no be evil man he put for house. No be evil. Person wey no be evil go tie pregnant woman of 8 months. Ya mare uki mu yo wa. Ikari si ga ve we bo. Wa ke omi ya wa investigate. Ona do gba lo me, ntu we ku we gwa mo mi. Iji. Iri ya igi, ya do gba mo 3 hours, iri ya do dada me la bedroom. Ena we ya do atwa me, ikwo me. E do twa me ko me, iri ga me do ya, iyori ya do ji ko me. They come dey put, after they don lose her, they come dey put water for her body. He say she nearly kpeme. They come dey put water for her body. They come dey put water because she be wan almost give up. Okay, after 1 week, Ivani, ina do be. He say after 1 week, na she come born pikin, but e be never reach the time wey she wan take born. Ya bie, ina do bie. Iyi bie, ititi fage na ga ro mi ma we fa. He say as she born pikin, all those blood wey dey gather for eye come dey her eye. Fage na ga we fa, ina do mu me, ina do mu e inwe, na do ami inwe jo e, after 2 days, iri ititi fage no ra o. That is, blood come dey the pikin eye. All those blood wey dey gather for eye. So she come dey put milk water for her bobby. Come dey put am for the pikin eye. Ogi to ya, e clean. Mo me no very forgive because we no gbe mi jo me o phone. Iwe te France, ya ni France, e doctor be France. Ya ti agwa le to re we bu mo mi, mi be to ra re ra, e vala. He say when she come enter Europe, he say even France people come dey, after they come find out wetin cause, he say that chest problem bin dey pain her. He say suppose e dey Europe, e dey France, he say they for don arrest the guy tey tey. Say because they become dey look for am, make they arrest am. E o vere ne boy na bo je ne kisli na bo je na. E ma ke no je mo mi na, ma ke no je de te, maybe o wa ga je mo mi ma. Ba tie ni ra re do. Ba tie ni ra. Ni ra, o ti no ko pa ka, ti no ko pa ka. Ba tie no ko. He say no, no, Mommy Iyore dey ask am say, you know their house, you know anybody who know am. He say na only his sister na him know for house, and that his sister dey Nigeria there. Oh, wow, that guy they supposed to look for an evil person. Ima, Lucy, ya ti o ti no ko. E Lucy o rest me. Ya ti o ti no ko. Nene Lucy na rest me, abi ori Italy. Ah, ori do a ṣe, o ti no ko, o ti no ko. Me ta we ta ba we ya ki o we ya ma we re do. Me ma ri do na we, we ya igbe me wa, we no, no, do ne yin. O we wan blanket. No, ishi. Ya, o ga me ya, o. Ishi. He said the boy say if he kpeme the woman, nobody go ask am. Nobody go fit ask am. Oh, wow. No, mommy. When you do time, if you forgive, since, when, okay, and since 2005, you are big. Next month, okay, I'm married 16 years, and when I get here, mommy. Oh, so no, be any cow. Ona do, ona do, me, when I, ni ya, ni ya, wa, me, na, mommy. When I, isi, ya, Oh. Ya, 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 ya. O, ba, lo, no, kwe, me, mommy. O ga pa lo re, we na ya kia re. O ga be se na ya me re, we na ya kia re. Ya wa ya te mo na ku na ku eri na. He say anytime wey she get belle, na the belle, na the thing dey pain her, her chest dey pain her. Anytime wey she get belle, he say if the thing dey pain her today, she go wan almost kpeme. Her husband go dey say, "Which kind thing be this one? Which kind thing be this one?" People are wicked, sha. Ẹwẹ na rọ ma fo. Ẹwẹ na rọ ma fo. Osanobua ni ka o, ọ na do kie mwẹ kua. He say na Mommy Iyore God, na he come save her, na he come remove that pains for her body. Iye be ya ifure huere. Omije ra to me, ni ka to me. Edi ani je si kie. Emota no ka we ki opa. Ide no kpoku, no je. She say if not be the Mommy Iyore platform wey you come enter, she for no get peace. She say since then wey she take dey use the water, now her chest come dey okay. Thank God for her life. He say he don forgive the guy sha, but that guy, he no go ever get peace for his life. Thank you, my darling people. Anything una think about this video, una leave una comment for the comment section. Thank you, my darling people. Take care. Bye.